Primeiru-Ministru hateten presiza hari'i kapasidade empreza molok fó projetu. Xanana Gusmão halo apelu ne'e atu garante implementasaun projetu tuir tempu. Iha segunda ne'e governu halo avaliasaun ba ezekusaun fundu infraestrutura ne'ebé alokadu iha tinan 2024, hodi finansia projetu sira. Tuir dadus ne'ebé governu iha, iha projetu balun ne'ebé remata ona, maibé balun seidauk. Ho kestaun ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu atu iha prosesu tenderizasaun presiza konsidera mós kapasidade empreza nian, tanba bazeia ba esperiénsia ne'ebé iha, empreza balun la iha kapasidade finanseira, maibé kaer projetu rua ka tolu. Tanba problema sira ne'ebé ita enfrenta ne'e, mai hotu, ha'u haree, ha'u dehan, deskulpa, ida-ne'e ha'u la autoriza fó. Kada ministériu fó, mas ha'u sei la autoriza. Tanba sá, tanba veteranu ne'e kaer ona projetu tolu la la'o, ora fó tan ida ba. Nia atu halo ne'e saida? La fó. Ida-ne'e simu de'it ida, mas la la'o. Tinan ida laran mak buat ne'e la la'o. Haree, oh, kbiit tékniku la iha, kapasidade tékniku la iha. Osan, osan mós, fó ki'ik ruma ba, para nia bele la'o. 2009, hahú ho hakiak sentidu vontade de empresas husi suku sira. 800 e tal projetus. Bolu sá, pakote referendu, 800 e tal. Tun 10 resin, la la'o. La liu. Ne'e 10 resin, ne'e hela de'it. Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku esplika, ho alterasaun lei aprovizionamentu ne'ebé foin lalais ne'e promulgadu ona, bele fasilita hodi mellora servisu sira ne'ebé iha. Tinan kotuk ita iha alokasaun orsamentu 301 milhões, ita konsege ezekuta 74,57 ka 75%. Portantu, ne'e signifika katak ita ezekuta 226 milhões, husi 301 milhões ne'ebé ke aloka ba infraestruturas. Portantu, ida-ne'e ba ezekusaun. Agora, ohin ne'e, tama haree, tama sai ne'e mak Primeiru-Ministru hakarak mai haree, hakarak haree projetu saida mak la'o, projetu saida mak la la'o, para Primeiru-Ministru hakarak haree iha fulan Marsu sei tun ba munisípiu sira para atu haree tanba saida mak la la'o, tanba saida mak atraza buat sira-ne'e hotu. Tanba, se ita-boot sira lembra, iha diskusaun Orsamentu Jerál do Estadu tinan kotuk ne'e, Jerál do Estadu tinan 2021 ne'e, nian Primeiru-Ministru promete iha ne'ebá katak tinan ida-ne'e tinan implementasaun nian. Portantu, se implementasaun, ita tenke implementa ho di'ak, tuir dalan loos, para iha kualidade infraestrutura, kualidade ne'ebé ke di'ak. Ema ita alterasaun lei aprovizionamentu ne'ebé ke sei implementa iha fulan Jullu ba oin. Espera katak tenke to'o uitoan. Se lae ita marka pasu hela de'it. Ne'e mak sei tenta para to'o. Iha tinan 2025, governu aloka osan tokon 300 resin ba fundu infraestrutura, hodi finansia projetu 700 resin. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.